Anish, tá sin am de Ceisteanna Casta. A bhfuil tusa de ainmhithe. Tá stáda chuideolalas leis na Ceisteanna seo. An chéad ceist. Cad é an tanmhí talún is tapúla domhain? A. Lochóg, B. Pheata, C. Tortoise, nó D. Giraffe. Ag an cuioine bhar an gceansa, sé gut? Agus an freagra ná B. Pheata. Bhúir tú an ceansan? Ceiste dó. Cibhiad feithid féidir le hialtóga ithe in éon oíche bháin. A. 500, B. 200, C. 1500, nó D. 3000. That a féin gceansa mé héin, sin ceann dachar. Agus an freagra ná D. 3000. Sin annachchuid. Bhíonn siad anna gnách. An ceist dhearnach. Cén meachan a bhíonn a réon í firin? A. Suas go 60 kg, B. Suas go 250 kg, C. Suas go 1000 kg, nó D. Suas go 9000 kg. Sin trom an baist. Agus an freagra ceart ná B. Suas go 250 kg. Sin anna trom an baist. Cibhéad a bhúir tú gearrta go baile?